yog kuv tus niam tsev siab zoo, muab koj yog tus los pab txhawb nqa. Tôi xin đại diện cho anh em hội thánh tại nơi đây, lời cảm ơn sâu sắc đến hết thảy tôi con cô chú đã dành thời gian đến nơi đây để tham dự chương trình, cùng chung vui với điểm nhất tại nơi đây, cũng như là có một món quà để gửi đến cho hội thánh nữa. Tôi chân thành cảm ơn. Xin Chúa ban phước lành cho chúng ta. Và ước ao rằng những ngày tới thì sẽ có nhiều điểm nhấn nữa để được phát triển và chúng ta có nhiều cơ hội để được gặp nhau, để được thông công với nhau. Cảm ơn Chúa. Amen. Yog teeb naj hov na, cov Hmoob no, Hmoob no Hmoob tsis noj li Hmoob, Hmoob tsis noj qaib nyuj tsis noj zaub li noj qaib. Hmoob ces Hmoob tsis noj zaub li Hmoob noj nqaij nkawd ces tsis paub noj hos. Zaub tej lawm hais nej tej noj zaub tau li tej cov tshuav phaj qhuav. Mov na, thov txim rau qhov tias ib pliag no kuv twb mam li kuaj twb noj mov me ntsis los kuaj rau qhov tias tseem muaj hauj lwm thiab ces tsis tau kuaj lawm. Thov txim na. Noj su na, leej twg tsis tau noj su noj su na. Pab no mas twb yuav tsis noj tiag pab no. Pab no ces saj, tsis noj li tab tom lam saj. Noj su na, noj su thiab. Tại vì đâu phải ăn đăng ký là đọc liền đâu. Đăng ký là mấy tháng sau. Có gái nhiều nhiều vào. No na, tsis noj na, noj tiav. Lub tsev me me no tiam sis peb coob kawg na, peb noj mov tau los ces ntev xwb na. Ib hnub tuaj pe hawm tuaj txais tau daim ntawv uas lawv tau cai rau peb tuaj pe hawm ces noj mov no na. No ces peb ua noj su na. Tsis noj, thaum no noj tsis tau thiab tawm. Ib zaug no ces cov phooj ywg lawv sawv daws mus tsev na, cov npum xwm, cov xib fwb lawv txhua txhua tus mus tsev na, npaj mus tsev zawg na, npaj mus tsev na. Peb ob peb tus nyob ze ces ib pliag peb mam li ntsaig thiab tu tej no. Cov xib fwb lawv sawv daws mus tsev na, npaj mus tsev na. Dạ, đi về cái Giang Tịnh về ngã tư Sương về thăm nhà cái. Rồi sáng lại mới xuống Cà Mau. Tsev na. Xib fwb lawv mus tsev na. Lawv mus tsev na. Tsev na. No ces nyob kev siab tas ces npaj mus tsev na. Tus phooj ywg puas tau ntaus kis npauj no los tsev na. Zoo li nyab. Phooj ywg ntaus kis npauj los tsev na. Sài Gòn có ba người ạ. Tsev na, caij lub tsheb loj no mus tsev na. Tsheb tsheb lawm. Tsev na. Tsheb na. Cậu về trước cậu. Muốn mua xe hơi thì liên hệ nha. Lên chương trình nào xíu ạ. Ba me. Bật lên gì nữa? Ông vợ đâu biết sao bỏ vô đây đúng không? Không. Vậy là chưa tặng cho biết. Biết sao bỏ vô đây. Cái này là về vấn đề cái áo thôi.